Nir malä kä nath diaal in kɔn tin ba live video mɛ ba ji̱ guic kɛn. Di nir kɛ nhiam ni bia kɛ mal kɛ ciöt Nuɛri. Kɛ jɛn gua̱th mɛ banɛ ruac kɛ ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Kä Gambela, banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela. Kɛn kɔn wä ruac kɛ kui̱ Gambela. Go̱r jɛn ɣöö tëëkɛ mi tɔt mi dee lar mi ca gɔ̱r gua̱a̱th mi te gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn nɔmɔni, ɛ thiec mi ca ŋun kua kɔn lɛ thiec ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ dee raan dee tekɛ ŋäc kä mi cɔɔdɛ la̱a̱t. Kɛ ta̱a̱ ciɛŋ kä wëë kä nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ la nɛy ti di̱t kiɛ nɛy tin kɔn lɛm ni kɛn. Kɛ ta̱a̱ ciɛŋ mi daan ɛn la naath ɛ ciɛŋ kɛ jɛ. Gua̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ man di̱t mi di̱t mi ci lɛc kɛ cikɛ ben. Ala ka̱a̱p kɛ ti ca nak ni wal ca kɛ woc ni wal ni kɛ run ti ci wä. Wa cikɛ nyɔk mi pier kɛ kiɛ pieth kɛnɛ nyɔk. Alo ci lɛc ɛ tɔ, cikɛ nyɔk mi bekɛ la nyɔk. Ŋäc kɔn ɛ gat mi tɔ la lɛc kɛ la kɛnɛ doth. Mi lɛc gat kɛ mi cikɛ doth. Bi kulɛ nyɔk ɛ pieth nyɔk. Duundɛ ɣöö ca lat ɛn ɣöö man di̱t ɛmɛ. Jɛn la ci lɛc kɛ tëë ca nak ni wal. Ni mëë ŋot ɛ kuɛ. Wa ci lɛc cikɛ rɔ tok kɛ mi piɛr kɛn tämɛ, kiɛ bäkɛ lo, go̱r kɛn ɣöö bäkɛ raar lo pieth kɛn nyɔk, ɛnɔ. Kua thiec lɛ thöp kua lɛ kam yɛ, yɛn ɛ kɔn la Nuɛri, mi dɔ̱ŋ tëëkɛ ram mi tëëkɛ idea kɛ kui̱ ram mi ci di̱t, mi dap kɛ ni run ti ci wä ca cieŋ mi dua̱a̱ŋ. Kä ci lɛc kɛ ci kɛn lɛ tok ɛn ɣöö lɛl kɛ lɛ dony. Ɛn condition ɛmɔ, kɛ Nuɛr la kɛn a guic ni condition, by the way, 'cause la kɔn a lar ni wä raan cɛ thuɔk kɛ piɛth mi ci ji̱ ram mi di̱i̱t thil mi bi lɛ piith. Duundɛ ɣöö tämɛ ci mi ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk kual guic ni ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk ɛn tämɛ mi dee lɛc ram mi di̱i̱t kɛ lɛ ben ɔni, bikɛ lɛ piɛr kiɛ bikɛ lɛ piith nyɔk. Nɔmɔ dee wä nhiamdun. Ɛn bia kɛ mal nɛy ti kɔn la Nuɛri ti liɛŋ kɛ thok naath, kä la ruac kɛ thok naath ni ciaŋ. Kiɛ mi tëëkɛ ram mi mɔ rɛydun mi kui̱ thok Nuɛri bä. Ɛn i̱ ber kɛ mal, kɔ bi thok Nuɛri bä bi jɛ ŋa̱c. Gua̱th ɛmɛ mɛn go̱rɛ bä lat. Okay, ruac ruac pa yɛn liŋ gua̱th ɛmɛ kɛ kui̱ cikɛ naan wa ci lɛc kɛ cikɛ lɛl. Kiɛ ci lɛc kɛ cikɛ dony. Wa tuɔk rol Nuɛri. Diɛw jɛ kui̱c wä ka Akobo mi kualɛ kui̱c, duno cɛ thurɛ cɛ nɛn, kɛnɛ warɛgak mi ca gɔ̱r thi̱n, jɛn go̱rɛ kualɛ go̱rɛ nɔ kualɛ lar yɛ. Canɛ thuɔkä nɔmɔ. Bi cu lar ni wä mi dɔ̱ŋ a condition mi dee luäŋ kɛ rialikä nɔmɔ kɛ ram mi ci lɛc kɛ cikɛ wä di̱t. Kiɛ cikɛ nyɔk mi pieth kɛn gua̱th ran ci ji̱n ram mi dua̱a̱ŋ. Kä guic jɛn ɣöö ci pieth, ala pieth cɛ thuk. Lo ci raan cɛ lɛ pieth ɛ nyɔk. Gua kuanɛ ben kä Gambela. A jɛth luaac mi di̱i̱t kɛ kɔr juɔk kä mëë pay wä kɛ bath dämandan ni Duɔth Cuat rɛy wec kä Gambela. Gua̱a̱th mi jiɛn a thi̱n rɛy duël gɔ̱rkä kä Gambela Teacher Education and Health Science College. Ɛnɔ kä cua tikdɛ cua jɛ bɛ bath gua̱thdan ɛn thiek kɛ Gambela Hospital, mi la dhɔr bär. Ci dämandan ni Duɔth Cuat ca jɛ ni kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kä Gambela. Jiɛn a gua̱a̱th ŋi̱i̱ckä mi ŋi̱i̱cɛ ni student ni thi̱n. Kolɛ la lunyde jɔk gua̱thdan ti Nuɛri ti kɛ thi̱n kiɛ bendɛ lunyde jɔk gua̱thdan ti Nuɛri ti kɛ thi̱n kiɛ lo̱cdɛ kut gankɛ. Kɛnɛ kut gankɛ kɛnɛ jɛ cop, cua tikdɛ cua jɛ bath kä jɛn Gambela Hospital in di̱i̱t in te kui̱ yiër. Kui̱ yiër mi ti muktäm ni tekɛ thi̱n kɛn muktäm tɔ̱tɔ̱ kɛ muktäm tin kɔn lɛt gaat Nuɛri thi̱n kɛ jɛn dhɔrdan ti bär tekɛ thi̱n kɛn muktäm tɔ̱tɔ̱, ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti civil serv ti kui̱ yiër dee kul kui̱ni mi ca ji̱ wuth kui̱c mɛn tämɛ. Cɛ mɛ ŋäc yɛn ɛn ɣöö organization kiɛ muktäm in cual kɛn ɣöö Wali Math kiɛ Water Bureau tëë kui̱ yiër. Ɛ nyɔk ti Gambela Teacher Education and Health Science College ɛn da̱a̱n ɛn ta̱a̱ thi̱n kiɛ mi ŋi̱eecɛ thi̱n tëë kui̱ yiër. Ɛ nyɔk ɛn kui̱c mi bɔ mi ti bär thi̱n i̱ ti ŋa̱t thi̱n la immigration office gua̱th da̱a̱n ɛ ka̱m kɛ passport ni raar thi̱n tëë kui̱ yiër. Kɛn gua̱th ɛ tɔ̱ kɛ gua̱th ɛ buɔ̱m buɔ̱m ti la naath ɛ wä thi̱n, kä kɛn gua̱th ɛn kɔn tin wa kɔn bath thi̱n. Ɛ nyɔk ti duel wal tëë thi̱n. Duel waldan ti kä Yiër kä Gambɛlɛ cɛ pɛr kɛn duel waldan ti kä Nyulan mɛn ti kä Ras Gobena kɛn high school Gambɛla. Ɛn ɔ gua̱thdan ti kɛ wi̱c mɔni. Ɛn duel waldan ti kɛ kɔn kä Nyulan, thilɛ wal ti thi̱n, thilɛ good equipment, equipment diaal ti kɛ kui̱ Yiër. Ɛ jɛn mɔ lɛt doctor ti ŋuan lɛt kɛn kui̱ Yiër kɛ gua̱th ëëdan. Cu mɛni mëë cɛ tuɔk ɛn ɣöö la ka wi̱i̱ attack ni kɛ hospital Bär. Ɛn ɛmɔ cu nɛy ti ŋuan cukɛ dual kɛ gua̱th ëëdan kä bi na ben kä Nyulan, a lɔ bi kɛn bi ti kä hospital kɔn ti kä Nyulan. Kɛ kɛn kɔr run tɔ̱tɔ̱ ti na ko̱rɔ, kɛ run diaal ti mi nak kɛ Nuääri mɔ, latdɛ kɛ jiäkni ciaŋ. Yɔ mi ca mal ca jɛ lat bakɛ jiɛn kɔn gat kɔn lɛt kui̱ Yiër, ɛmɛn ni ti kɔn lɛt duel wal, bi nɛ gua̱l ni kui̱ Yiër, gua̱thdan ti Bär ti kɛ thi̱n. Ɛ thil dual, ko̱rɛ nɛ a guic ɛn ɣöö ci Gambɛla cɛ tek kɛ mal, ɛ thil raradiɛn mi dee raan la nyɔt. Duŋni ɣöö tëëkɛ ni ti la liɛp kɛ ni ɣöö mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk, ba yiëë kɔ, ba kɛ bath, kiɛ ba kɔ moc kɛ riɛk. Ɛ kɛn run ɛ tɔ̱ kɛ run ɛ bɛc bɛ̈ɛ̈c cu mɛn jɛ ruɔ̱n 2024 mɛ mi cɛ ben tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö ca dämandan kiɛ dämanda kɛl mi la läätda kä Gambɛla Teacher Education and Health Science College. Mi ram mi mɔ diɛɛr lo̱ŋ kɛ tëk ɛnan di tëk kɛ gaat Gambɛl diaal. Ɛ ji̱n Bar, ɛ ji̱n Nuäär, ɛ ji̱n Buɔ̱ny, ɛ ji̱n Majaŋgɛr, kiɛ ni do̱r dan ti thi̱n ɛ ji̱n Oromia bä kɛnɛ do̱r kɔ̱kiɛn kä Ethiopia la ka ŋi̱i̱cɛ luɛ teacher mi ŋa̱c kɛ lo̱ŋ kä Gambɛlɛ kiɛ kä Gambɛl Teacher Education Health Science College. Ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ la̱t mi di̱i̱t mi lätdɛ lo̱ŋ rɛy community kä ɛn dämandan ni Duɔth Cuat. Duŋni ɣöö ca tikdɛ ca jɛ bath, ni tin kɔn ŋäc kɔn ɛ la Bär. Ɛn nɛmɛ ni ti ŋuan ci kɛn ma la guic ɛn ɣöö ɛ ŋut dee lɛl ɔ mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk la cua pal kɛ ni jɛ thi̱n ba jɛ kua̱w thi̱n. Bi na wee wä rɛy län tin kɔn ti na thi̱n ba ciöt ɛmɔ ba jɛ pa̱r wec kä ci na bi diɛɛr kɛ jɛ. Duŋni ɣöö dämandan kɛl ɛmɛ, dämandan kɛl mi te mi rɛl rɔɔdɛ rɛy län ti kɔn la̱tkɛ kɛ ɣöö cieŋ kɛ diaal ɛ ɣöö bɛ Nuer community bɛ jɛ naŋ nhiam kä ci kɔn thɔɔl kɛl mi bumbum ɛlɔ̱ŋ rɛydan canɛ jɛ jakä ɣöö ba jɛ bath. Kä ŋot ɛ bä thilɛ mi la̱t kɛ kɛ kui̱dɛ ŋot ɛ lät wä ni kɛn kɛ wä la̱t kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ti mal ti kɛ thi̱n kiɛ thilɛ riɛk wä na jäl na. Kualɛ kui̱c mi ca maktab ca kä tuɔk ɛn tämɛ kä Gambɛlɛ kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö dual mi di̱i̱t bɛ dee thi̱n kɛ ɣöö dee ji̱ bath kä bɛ tɛk kɛ jɛn ta̱a̱ ti na muɔ̱c muɔ̱cɛ. Thil ram bi diɛɛr kɛ tëkdu cäŋ ca ji̱ bath bo̱o̱run. Cua jɛ guic ɛn ɣöö lia̱a̱ Duɔth Cuat ɛn ɣöö cɛ ŋuɔk kɛ Duɔth kɛn ɛ ŋuɔk kɛ Duɔth. Ɛn ta̱a̱ tekɛ kɔn bä tämɛ mi ci kɔn diɛɛr kɛ ɣöö ca ram kɛl ca jɛ bath rɛydan ci kɔn diɛɛr kɛ jɛ. Nyɛn ta̱a̱ dan bä bi tekɛ kɔn bä mi tëë raradiɛn mi ca tëkdɛ ca jɛ bath. Kɛn kɔn community mi majority kä Gambɛlɛ, lɛt ɛ ciɛ thilɛ kɔn lua̱ŋ kiɛ thilɛ kiɛ kui̱ kɔn ŋuak kɛ ta̱a̱ cieŋkädan. Duŋni ɣöö Nuäär tëëkɛ riɛk kɛ ɣöö Nuäär mi ca jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n kui̱ci ŋuak kiɛ thilɛ mi tuɔɔk kä ji̱ bɛ jɛ guic ɛn ɣöö ji̱n ci do̱r ci jɛ kuɛth. Kä jɛn nɔ li̱w na kä guic kɛnɛ kä tekɛ thi̱n kä thilɛ mi lat kɛnɛ. Kui̱n ɛ la nhɔk ni ɣöö yɔ bia wi̱i̱ mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Kɛ disunity in da̱a̱n tekɛ yɛ kiɛ disorganization in da̱a̱n tekɛ Nuääri kɛ ɣöö Nuääri cikɛ riɛn nhɔk kamnikiɛn. Di nɛn ɛ tämɛ ni ti ŋuan lakin a go̱r nɔ ci kɛn bi go̱r nɔ bi kɛn mi la thuɔk bi kɛn lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ di la ro nɛnɛ. Mi thilɛ kɔn mat, bi kɔn wee wee nɔnɔ rɛy cieŋ kä mi jiäk ba kɔn cieŋ ɛ jiäk nɔnɔ ciaŋ kä Gambɛlɛ. Cu mɛni mi ji̱n puɔ̱nydu, ci rɔɔdu jiɛc ala ji̱n kä ci jɔwdu ci jɛ kam nhial. Kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö cuŋ pek ɛn diɛn kiɛ cuŋ kui̱c ɛ diɛn. Ce̱tkɛ ɣɔn tämɛ thil ram mi dee rɔ yuɔr ɛ bɛ bi jiök i̱ ji̱n i̱ lɛl nɛ mɛ nɛnɛ palä do̱rɛ kiɛ bä do̱rɛ bä jɛ betray cɛ dee min tuɔɔk. Ɛn Nuäär mi ko̱k ko̱k mi cuŋ kɛl kɛ Nuäär ɛmɛni gua̱th ya jɔɔr ɛmɛni cɛŋ dɔŋ ɛmɛni mi bi kuɛn kuc bi wi̱ny muɔ̱n bɛ jɛ däk ɔ. Bɛ ɛn ɛ Nuäär kä bä Nuäär bä jɛ lätdi kä. Lan a lan i̱ ciaŋ ɛ cäŋ ɛn kä ruaadɛ bi duɔth ɔ. One day I told you guys ɛn ɣöö ɛn mi cɛ Nuäär cä kɛ nɛn cikɛ tekɛ mat. Ɛnɔ, la tin lɔcdä nɛnɛ lo̱ la ci rɛk jiök dan ɛn la gua̱ndɛ mi cɛ na cɛ kɛ nɛn cɛ gua̱ndɛ cɛ nɛn la juɛl la ja tɛlɛ jɛn ta̱a̱ dan ɛn la tekɛ sometime mi cɛ Nuäär cɛ kɛ nɛn tekɛ kɛ mat. Duŋni ɣöö Nuääri tekɛ kɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t ɛ lo̱k yɛn ɣöö ba bo̱rkun ba kä la̱t kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn disorganize. Cia jɛ go̱r nɔ ba cieŋ ni jiäk kɔn lät yɛn kä ba kä la̱t. Kɛn nɔmɔ jɛn ta̱a̱ dan la lät kɛ ni ti thil unity rɛydiɛn. Lakin a lo̱k nɔ ba la̱t nɔ ti kɛ buɔr. Ce̱tkɛ tɛmɛ kɔn ni ti kɔn la Nuäär kɔn a lar nɔ ji̱n ci mi tëë mi ruudi rɛy cieŋdun kiɛ gak in rɛy dhuaarun ci dee nöŋ kä public dee yɛn riɔk in gua̱a̱th mi rɛy dhuaarun. Kä ŋot ɛ bä. Cɛ nyan kɛ run ti ŋuan ɣɔn kɔn ɣöö dee kɔn kuɔm piny kɛn buɔr kɔn kɔn Nuäär ci kɔn kɛ luäŋ kɛ mi dee kɔn kɛ kuɔm piny. Bikɛ ben raar ci mi la kɔn nak mɛ la guic ni ɣöö dɔɔran kɔn i̱ kɔn la Nuäär ɛ duɔr in kɔ̱kiɛn. Mɛn ɛ duɔr kɔ̱kiɛn mɛn ɛ kɛ guic tin lat kɛn ɛ kui̱dan, especially ni ti kɔn ti ki Ethiopia. Guic Oromo ni, guic ji̱ Tigray, Amara ni. Mɛn ti lat kɛn ka lat mɛn kɛ liŋ. Even Kambata ni kɔn te Gambɛla, mɛn kɛ thiec. Ɛ kɛn a lar yɛn Nuäär kɛ yɛn i̱ tardiɛn, yɛn kui̱ yɛn ŋuak ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö di, nakä yɛ kä thilɛ mi lɛl yɛn ɛ. Tiɛn kɛ kua̱r di̱t kä thilɛ mi lɛl kua̱rkun kɛ. Wi̱i̱ yɛn duɔ̱ɔ̱pädiɛn, tëkdun ɛ tëk mi te di, mi tëk yɛn kɛ tëk mi ciɛ jɛn tëk dan tëk ni diaal. Kɛ ɣöö disunity ɛ kɛl mi te rɛydan. Right now mi ruacɛ tëk in min te liɛp kɛ nɛɛn kɛ ɣöö latdä mi ci rɔɔdɛ lot. Kɛ this is reality kɛ ɣöö cuc kɔn, li̱w kɔn, ni ciaŋ kä ji̱n ɔ. La bi na nhɔk ni ɣöö bi rual kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ci go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ ba reality ba jɛ lat, gua̱a̱th ɛ dan ɛn wä kɔn kɛ mi li̱w kɔn. Nhɔk kɔn rual kä ro̱o̱dan. Especially Nuäär cɛ däman cɛ jɛ nhɔk. Nuäär cɛ nyiman cɛ jɛ nhɔk mi la thuɔ̱k kɛ kɔn ji̱ tɛr thukä dee jiök nɔnɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn ro̱o̱dan woc kä cieŋ dee jek dee kɔn mi gua̱a̱n jɛn dee kɔn mɛk kiɛ dee kɔn jal kɛl. Nɛmɛ mi go̱r nɔ dee wä kä yɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn liɛŋ a thok Nuäärä. Mɔ kɔn kä Gambɛla tëëkɛ ti ŋuan ti ca kɔn yar thi̱n ti ci kɔn kɛ jek rɛy Gambɛla. Tëëkɛ basic needs ti ci kɔn kɛ jek kɔn ɛ kɔn la Nuäärä ce̱tkɛ pi̱w thilɛ kɔn pi̱w ti gɔw. Ce̱tkɛ caari kɔn jiäkɛ. Nyɔk mɔ kɔn kä la̱t ɛn bä focus ɛlɔ̱ŋ kä kui̱ la̱t ɛn tämɛ kä jɛn jɔw ɛmɛ. Kɔn Nuäärä thilɛ lät ti gɔw rɔ jek kɔn kɛ. Tha̱a̱ŋ nath cieŋ kɛp kɛn 300, 400, 500, 600. Mi ci te 10,000. Cɛn ka bɛ 10,000 dol gɔr mi nan ta̱thin reality. Mi dɔ̱ŋ tëëkɛ mi dee math dɔ̱ŋ da ki̱th kɛl dee ti wi̱i̱dɛ mi dɔ̱ŋ da 10,000. Kä jɛn a kabɛ duni a kabɛ 970, run rɛw kɔ̱kiɛn cua kul bi rɛw bɛ la 10,000. So kabɛ 10,000 gua̱th dan ɛn ta̱thin min ŋi̱eec thi̱n kä Gambɛla Teacher Education Health Science College. Rɛy rikä mi gaŋ ni rut ni ciaŋ la ja gui̱c ni dɔ̱ŋ tëëkɛ ram bi yiëëd bi jɛ bath kɛ ji̱ tɛ̈r ŋuan ti kɛ ti na kɛl kɛ all the time. Ɛnɔ. Kɔn Nuäärä tëë ti ŋuan ti kua kɔn yar kɛ kɛ lät ti ŋuan ci kɔn kɛ jek ni ri kɔn ti lät kä organization ni ki muktam ni kɔn te Gambɛla riwdiɛn diaal cikɛ Nuäärä. Riwdiɛn kɛ Bär, riwdiɛn kɛ Buny, kiɛn ri kɔn la Highlanders. Kɛ la tɔk in diaal mi ci kɔn gic kɔn ɛ thilɛ mi ci kɔn ɔ thi̱n, but tëëkɛ ram mi la cuɔt kɛ rɛc. Ram mɔ ba ikul lar ɛn ɣöö ɛ randun. Kä ram mɔ bɛ yik a ram bi yɛ torture yɛn ɛ kɔn te la Nuääri. Bɛ yik ri thi̱n a rɛy organization kɛn mɔ dun a bi yɛ torture. Ko ba yɛ jiök mi ti yɛn kä raan ɔ. Ko ram mɔ gualɛ kui̱c ɛn ɣöö lät ɛn rɔɔdɛ kä cɛ lät nɛy ti kɔ̱kiɛn kä cɛ lät nɛy diaal kä dun ɔ guic ɛn rɔɔdɛ kä ruaadɛ ɛn ɣöö ɛŋu mɔ bɛ jek ɛn jɛn. So nɔmɔ cɛ kɔn jakä ɣöö banɛ cuc. I remember ɛn cä ŋi̱i̱c kä Don Bosco, like ca naŋ ni kɔn cɔal kɛ IGAD ko ɛn teacher. Cä ŋi̱i̱c thi̱n tëëkɛ teacher cä ŋi̱i̱c thi̱n ti jiɛn kä organization ni ti gɔl. Kiɛ ti jiɛn kä kɛmni kin teacher tɔ kɛ teacher ɛn kɔn ti ŋi̱i̱c kɛn a kä kɛmni Gambɛla ce̱tkɛ Jiwä, ce̱tkɛ Pinyudu, ce̱tkɛ mɛn ti tiɛɛr ki̱dɛ kiɛ thar pa̱a̱m cɛ kɛ ŋi̱eec. Kɛn ti ciɛɛr tɔ kiɛ ni tɔ kɛ ni tin kɔla na wi̱i̱ a ŋi̱i̱c. Mi yɛn gui yɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ jɛ ni ri kɔn a cɛ ŋi̱i̱c riwdiɛn diaal kɛ Buny kiɛ riwdiɛn diaal kɛ Highlander. Ɛnɔ. Ɛ nyɔk ɛn payment dan ɛn kam kɛ ram dan kulɛ la ŋi̱i̱c ci payment mi gɔaa, payment mi tɔt. Dɔ̱ŋ bi ŋi̱i̱c kɛ juɔk cɛ thuɔ̱k ɛn thin ba kam ji̱ yio̱o̱ri tɔt. Kä jɔnɔ ram dan la kul ŋuak nuŋ ɛ kɛn ni ri kɔn ɛ jɛ kɛ yio̱w. Cä na ŋi̱eec kä Gambela University ni tin kɔn tin bɛ ki IGAD ti ben kui̱c mi la ni ti kɔn lɛt organization ti ti ci kɛ ni ti kɔn la indigenous ti la ji̱ Gambela. Kä kɔn tini ba ji̱ naŋ duni ba ji̱ naŋ ba pay in ji̱ mi tɔt ba ji̱ jiök ti project lat kɛ. And all the researcher kiɛ dar in kɔn kua kä collect dɔ̱ŋ wa collect rol Nuɛr kiɛ wa collect rol Bär. What will happen? A buɔ̱ny bä wä kiɛ juɔr mɔ. Bɛ data ni bɛ kɔ collect. Jɛn bɔ cɛ bi cop in gua̱a̱th mi, by the way, ci kɛn cu. They don't reach there. Lakin a go̱o̱r Nuɛrä diɛn bi Nuɛrä mɔ bɛ data ni bɛ kɔ collect ba imɔ kɛ euro tɔ dɔk ma imɔ kɛ 200,000. Ram mɔ bɛ 10,000, 20,000, 30,000 birr kiɛ 40 kiɛ 50,000 birr. Bɛ kɔ naŋ kɛ data mi cɛ collect kä ji̱ cɛ pay ni ji̱ kɛ 1,000 birr kä ruadɛ. Ɛnɔ. Cikɛ ray dan thilɛ jɛ kɛ ɣöö di kui̱ kɔn mat thilɛ kɔn mat ci kɔn mat ci kɔn go̱r kɔn i̱ kɔn la Nuɛr. Kɔm ni kɔn kɛ mat, by the way, ti diaal ti dee kɛ cuɔ̱ŋ. Thilɛ mi jiäŋ mi dee tuɔɔk kä kɔn. Right now duŋ lat kä Gambɛla riɛk ti kɔn kɛ run diaal kɛp kɔn yio̱w ti tɔt kä tëë ni ti riɛŋ ti lat kɛ wi̱i̱kiɛn kɛ yio̱w tin kɔn kɛn kɛn kä Gambɛla. Kä kɔn tɔni kɔn gaat Nuɛr in kɔn te Gambɛla kul cuc ni pany kɔn kɔn ni kɔn la ji̱ wec. Nɛmɛ dee kul a rik mi ni̱n di. Dee a ciaŋ mi tëë di kiɛ dee a puc mi tëë di. Kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn mat, thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn nyuur kɛɛl ala ji̱ cieŋ ala ji̱ dhuaar kɛ ɣöö dee kɔn wecdan dee kɔn rialikä kiɛ dee kɔn dan tek. Especially ŋäc kɔn ni ɣöö economic wecdan kä Gambɛla economic jiäkä. An ta̱a̱ economy kä la ja̱ rial ni rin kɔn in ti la ji̱ wec. Ce̱tkɛ ɣöö mi ti na ka agriculture tëëkɛ ti ŋuan dee la thi̱n. Dee kɔn piɛth kɛ dee jiɛn, dee kɔn piɛth kɛ ji̱th jiɛn, dee kɔn tekɛ ti ŋuan ci kɛ tomato ni ca dee la wiak kɔakni kɛ kɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn. Tac ca dee la wiak kɔakni jɛ kɔluaani. Ɛnɔ mɛn puɔk puɔkni. Ɛnɔ ti diaal a ti dee kɛ ti kɛ kɔn duŋni ɣöö kɛ kui̱ laziness kä dan ti kɛ kɔn kɛnɛ ta̱a̱ dan lo̱k kɔn ro̱dan kɛ jɛ. Jɛn ta̱a̱ dan cuc kɔn kɛ jɛ rɛy Nuɛri. Ŋu mi banɛ kulɛ lɛl ni tɛmɛ kɔn ɛ kɔn la Nuɛr mi kɔn ŋa̱c ni cuc kɔn guäth ni diaal. Nakä kɔn wëë dhil rɛy wecdan bä thil mi gɔaa mi lät kɔn thil mi luäŋ kɔn kɛn duel yan kɔn tëë wal mi yɛn nɛn yɛn new land puɔ̱ny duel diaal col kɛ cuc cäŋ a duɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n mi gɔaa mi te rɛydɛ thilɛ jɛ. Duŋni ɣöö ti kɔn car kɔn a ti kɔn kɛ duel lar kɔn ɛn ɣöö ti kɔn kɛ future. Kä jɛn ɣöö thilɛ mi gɔaa thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi kɔn nhiam kɛ jɛ. Banɛ kulɛ wä nhiam mi di nɛ kɔn riɛŋ in diaal tha̱a̱ŋdiɛn riwdiɛn kual kɛn ikä ci ɣöö te raan kɛ luaŋ mi cɛ lat ɛn mi ɛ ram mi mɔ tekɛ ram mi te raar kä Western world. Ba ikulɛ moc kɛ yio̱w dɔ̱ŋ bɛ kɔk kɛ boda boda ki motorcycle dɔ̱ŋ bɛ kɔk kɛ thurbil. So ni tɔ̱ dɔ̱ŋ kɛn ni kɔn in tek but mi thilɛ ji̱ ram mi te raar thilɛ guam di survive kɛ jɛ. Let me simply say it. Ɣän ka bɛ yio̱w ti 10,000 kä 10,000 bir cikɛ ro̱ŋ kä ŋi̱n Ramadan in luäk rɛy ni run diaal tɔ̱. My mother kɛ bɛ kulɛ rep bɛ kulɛ tet kulɛ rep bɛ rin diaal bɛ rin tiɛn kɔn in tekɛ bɛ tet in bɛ kulɛ top up. Nyin ta̱a̱ dan kun na lɛ tek jɛ. Imagine kɛ bi ki̱n diɔk thɛ ram mi te raar kɛ bi ki̱n ŋuan thɛ raar diɛn mi la luäkdu dɔ̱ŋ ji̱ ram mi security guard dɔ̱ŋ lat mi tɔr tek jɛ. You know kä jɛn a thɛ raar diɛn mi luäk bɛ kulɛ survive di. Kä thilɛ yio̱w te tek ji̱. Ji̱n ɔ ji̱n lät kumɛ thil rial mi gɔaa mi tek ji̱ thil i̱ rial dɔ̱diɛn thil gua̱th mi wi̱i̱ thi̱n ɛŋu mi bi tuɔɔk. So nɛ mɛ bä corruption bi jɛ nööŋ kɛ guic jɛn ɣöö ɛn thilɛ a duɔ̱ɔ̱r thilɛ wat gua̱a̱r dɔ̱diɛn. So bɛ di̱t luaac bɛ jɛ nööŋ mɛ mɔ bi go̱r nɔ ji̱n bi kual kiɛ ji̱n bä bi ji̱n ram dan cɔal kɛ contraband. Bi jiɛn bi ti jiäk kɔ̱kiɛn bikɛ wial lɛt dɔ̱ŋ dee mec dee ka kɔk gi̱ dɔ̱ŋ dee ti jiäk ti rɔ lo̱ dee kɛ nööŋ kä community. Kɛ ɣöö ji̱n ɔ thilɛ ji̱ gua̱a̱r dɔ̱diɛn mi guic ji̱n ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee ti jiäk thi̱n. Kɛn diaal ti tuɔɔk kɛ di tuɔɔk kɛn kɛ ɣöö ci corruption jɛ dee rɛy wecdan kä Gambela thilɛ mat. Ɛnɔ tini tiɛɛr rɛy wecdan. Ta̱a̱ mɔ jɛn ta̱a̱ dan a ji̱ duŋni mɛ di kɔn kɛ common goal car kɔn a gɔaa ni ɣöö dee kɔn wecdan dee kɔn a la̱t. Ti mɛ di kɔn luäŋ a län ci go̱o̱r län kä ruaadɛ la ri gɔni. Kɔn di kɔn kɛ rik ti ŋuan kɛ ɣöö wecdan a mi a tuɔk kä Gambela ɛ wänä kä lar kiɛ kuer gäŋ. A jiɛn ni puɔ̱nyɛ ki ta̱ŋ wädɛ kä kuer gäŋ gua̱thɛ dan a rup kɛɛliw. Dee jɛ la̱t tëëkɛ agriculture mi di̱i̱t diɛw jɛ ŋi̱i̱c ɛn ɣöö tëëkɛ tuar ti ŋuan gua̱thɛ dan a tëëkɛ kɛm dan a tëëkɛ mɛn cual kɛ kulɛ. Kui̱cɛ mi kɛɛliw ɛ dɛɛ kiɛ day mi dee la̱t ikä. Ca jɛ cam tëëkɛ juɔ̱ɔ̱r ŋuan ci jɛ cam kui̱cɛ dan. Ca jɛ moc kɛ dee nyin tɛm dee lar ti dee nyin Ethiopia thi̱n kɛ ɣöö kuackɛ mi naan di thi̱n dɔ̱ŋ ɛ dak kiɛ ŋu mi di thi̱n gua̱a̱th mi kuackɛ jɛ kiɛ tëë lieth mi di thi̱n kɛ ko̱r in dee kɔn tëë ci wee. Ca jɛ lar ni ɣöö dee tekɛ daap kɛ ɣöö tëëkɛ juɔ̱r kɛl mi ci lät kɛ kaŋ mɔ di̱i̱t. Kam i̱ ta̱ŋ kɛnɛ kuer gäŋ ɛnɔ. Cuɛ lät kɛ kaŋ mɔ di̱i̱t ɛ rɛy kak ɛn ɛmɔ tëëkɛ pul mi cɛ tɛt thi̱n mi guic kɛn ɣöö jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Dee ra gua̱a̱th petroleum kɛ kiɛ dee ra tekɛ ja̱th wa cɛ cam kɛ run i̱ cop ku bädäk la ja̱th thi̱i̱. Ɛn personally puɔ̱nydä cä wä kä YouTube kɛ ɣöö tëë ti ŋuan lan go̱r bä research cä ji̱ kɛn ɣöö tëëkɛ sayni ti la sayni petroleum rɛy wi̱ni kɔn diaal ɛ tɔ̱ ti ca läth online ɛn i̱ ti ci ruac kɛ na ti te ki Italy. Kiɛ ji̱ Italy kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ɛ dan i̱ ti kɛn i̱ kɔn la cual kɛ bi kɛn lieth bi kɛn ɛ bi go̱r ɛ wecdan ci mi ŋäc ɛn mɔn tämɛ. Ɛn Anyuak zone tëëkɛ lieth kä tëëkɛ da̱a̱mni duŋni ɣöö cakɛ lat cam kɛ kɛ piny ɛn i̱ den kɔn tin tekɛ buɔ̱m. Mɛni kɔn ben nɔnɔ mi kɛ kɔn too blind ci kɔn guic ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn banɛ wä kɛ jɛ mɔ guic ɛn ɛ diɛn ɣöö banɛ pi̱i̱th rɛy wecdan kä Gambela mi ci kɔn resource kɔn ci kɔn ŋäc ɛn kɛ ŋuni. Jɛl kɔn mum mum. Alo guic ni ɣöö ɛŋu bä cam kä ruaadɛ, but you don't care about ɛŋu ba jiäkä wec bɛ pi̱i̱th di wec cɛ pi̱i̱th baŋ kɛ ji̱n mɛ luäŋ ilɛni. Cɛ wec cɛ ibi mi naŋ nhiam kä ruaadu. Ɛn ɣöö ji̱n ɛn kɔn ji̱ mi kɔn rɔ̱dan kulɛ mat kɛn i̱ di kɔ̱kiɛn jɛn duɔ̱p dan bi wecdan bɛ wä nhiam kɛ jɛn. Bi guic kɔn ɛn jiɛn dan ki tɛŋ wä kɔn ni kuer gäŋ kiɛ kä larɛ. Bä naan kɛ li̱w ɛ bel bä naan kɛ li̱w dee kuɛn dee cam thi̱n. Ɛ nyɔk mi cia jɛ nɛn kɛ jiɛndu ki ta̱ŋ kiɛ jiɛndu thar pam mi gua̱thdan mi ci wä wi̱i̱. Mi ci liɛc cuecdu tëëkɛ duel mi thi̱n. Mi naan a la lɛt ciɛ duŋ pi̱i̱ni ciɛ dee pi̱w dee kɛ generate mi ciɛ guic mi naan ɛ duŋ petroleum kä di nɛn kam larɛ kɛnɛ thar pam di ji̱k thi̱n ɛn mɔ duŋni thil ram ci mi nu thi̱n ko jɛn ca mi kɛ di̱i̱ni in tämɛ gaŋ kä jɛ kɛ di̱i̱ni. We do not know why. Ɛŋu mi gaŋ kä jɛ kɛ di̱i̱ni kɛ jɛ ci rɔɔdɛ min thiec ɛn ɣöö wecɛ mɔ tëëkɛ mi tuɔɔk thi̱n kɛn rɔɔdɛ min thiec. Kɛ ɣöö kɔn la kɔn gui̱cni nɛ kɔn ti nhiam kui̱c kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ ti gɔw ti ti piny ɛn gua̱thdan ti dee kɔn tɛk right now, but we do not know that thing. Kui̱c kɔn ɛ ko̱dɛ ala manydan ci kɔn ɛ limit car kɔn di thiak thiak ci kɔn car ɛnan. Nɛmɛ riɛk kɛl kiɛ juɔc kɛl mi tekɛ kɔn kɔn i̱ kɔn te Gambela ti la Nuɛrɛ. Mi canɛ yɛ guic ɛn ɣöö dee wecdan dee agɔaa ɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn dee kɔn lɛl ɛ jiɛndu kä larɛ kɛ ben wä kiɛ täŋ ɛn gua̱thdan kɛ li̱w. Dee jɛ pur dee ti kɛ agriculture mi gɔaa kɛ ɣöö tämɛ ala puɔr ka̱n jɛ thiak bä. Mi ti piny tëëkɛ caterpillar kiɛ tin kɔn ɛn cual kɛ i̱ trailer ni dee piny ɛn gua̱th mɔ dee kɛn pur dee jɛ pi̱th. Kɛ ɣöö thiak ɛlɔ̱ŋ. Jiɛndu nyɔk kä lar wädu kä ji̱ kɔw ɛn tɔr di̱i̱dan mɛn wä kä Madiŋ jiɛn kä Uraŋ wä kui̱c mi kɛɛliw. Dee jɛ pi̱th gua̱thdan dee rɛ ka̱k ti di̱t kɛ ŋäc kɔn mi ci ruel cɛ ben la kɔn pur. Mi ci tɔt ben banɛ bɛl banɛ kɛ cam kɛ jiɔm banɛ kɛ cɛc banɛ kɛ puɔth cɛ thuɔ̱k. Bi na wä kä mëë bi na wä wi̱i̱ yiër kiɛ bi na wä gua̱th dan pi̱w tekɛ thi̱n kä Nile River kiɛ mɛn cɔl kɔn ɛ Sobat kiɛ Baro River banɛ wä pur thi̱n ɛn wi̱ni mi. Bi kɔn tekɛ bɛl kɔ̱kiɛn a lo̱ pur kɔn kä di kä rɛw. Pur kɔn kä diɔ̱k. Gua̱th ɛmɛ kɛ ruel ɛ rɛy cieŋ. Yɔm cɛ ben kä jiɔm yɔp bi kɔn wi̱i̱ kiɛɛr. Kɛ gua̱th dan jɛn wëë kä ruel ban tekɛ bakni. So ti kɔn kɛ bɛl ti dee kɔn kɛ luäŋ kɛ län gua̱th dan kɛn ɛ nhial kɛn ni kiɛɛr kiɛ kɛn nhial kɛn ɛ lɛn dɛm. Jiɛndu kä larɛ kiɛ kuäär gäŋ wä dee kä ji̱ kɔw gua̱th dan kɛ li̱w ɛ bɛl. Rup ɛmɔdan kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɛ kɛ ɣöö kɛn kɔn ŋi̱ethdan kɛn kɔn la̱thin ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱pädiɛn a dee kɔn a rialikä kɛ jɛn gua̱th mi. Jiɛndu kä ji̱ kɔw a wädu kä nyin ɛ nyaŋ kiɛ kä Nuer zone mɛ naan a bel kɛɛliw. Dee jɛ pi̱th dee nɛ ria̱ŋ. Dee tumatum ni ciɛk, dee mara dee ciɛk ala cabbage dan kɛɛliw, tac ti nɔnɔ ɛn duɔ̱ɔ̱r go̱r kɔn mɔ dee rɛ ciɛk thin gua̱thdan duundɛ ɣöö ci kɔn go̱r. Especially tɔr ma diɛŋ dan kɛɛliw kɛ jiɛndu kä larɛ kiɛ kä kuäär gäŋ. Mi naan kɛɛliw dee jɛ pi̱th kɛ ruany kɛ ɣöö ruany la nhɔk ni gua̱th mi ti kɛ pi̱w. Dee ciɛk. Ɛ ɣöö kɔn ŋot ɛ kɛn kɔn ŋi̱ethan kɛn kɔn ni use kiɛ nɛ kɔn dee nhiam kɛn kɛn ŋi̱eth kɛn kɛn ni use ni wä kiɛ kɛn kɛn ni la̱t. Ɛ nyɔk jiɛndu kä nyin ɛ nyaŋ kiɛ jiɛndu kä Nuer zone wädu kulɛ wä wi̱i̱ ga guaŋ kiɛ wädu kä wan thua ɛn gua̱thdan kɛɛliw ɛ day dee jɛ pi̱th nɔmɔ kɛɛliw ɛ kak. Jiɛndu nyɔk kä wan thua wädu nɛ kä buri bi̱i̱ni kiɛ wädu nɛnɛ kä kan kan kɛ kui̱c mi. All this place ɛ mi̱eth kä ruaadɛ rɛydan kɔn i̱ kɔn a Nuɛri. Rikdan ŋu? Rikdan ɛ thil cäri ɣöö dee kɔn thɔt kɔn dee kɔn kɛ la̱th together dee kɔn kɛ la̱th gua̱th kɛl kä dee nɛ kɛ la̱th lät. Dee kɔn cär kɔn dee kɔn kɛ rialikä dee kɔn kɛ la̱th lät. Dee wecdan puɔ̱nydɛ dee rɔ bel kä ruaadɛ. Ɛ cäŋ ɛ cuɔ̱c ci kɔn dee cuuc dee mi̱ethdan dee te wanɔ. Tëkdan kɛɛliw da̱a̱ tëk mi gɔaa. Ba rikdan kä ruaadɛ ɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ tɛ̈ri tin kɔn tin kua kɔn lɛ pen wä nhiam. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ cuuc kɔn. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ la lia̱a̱ kä kɔn ɛ tämɛ. Ɛ mɛn dee kulɛ la̱r kɔn jɛn ɛ. Ɛ mi ji̱ ram mi mɛ nhɔk ɣöö bi Nuɛɛr wä nhiam go̱rɛ jɛ ji̱n bi jɔwdu bi jɛ kam nhial. Ɛ ko bi Nuɛɛri ɛ bikɛ luäk kɛ cär. Bikɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Bä ŋua̱a̱ŋ ɛ banɛ tekɛ gaat ti bi te nhiam. Ɛ ti bi car kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn dee wec jɛ ji̱ rialikä jɛ. Yɛ la̱rä kɛl ɛmɛ. Duɔ̱ɔ̱pdan na wä nhiam kɛ jɛ rɛy wi̱i̱ni ti ŋuan. Kɛn muktab diaal kɔn guic kɔn kɛ ti̱ti̱ tin te rɛy wecdan kä Gambɛlɛ kiɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn. Kɛn muktab ɔ tɔ̱ ɛ kɛn kɔn la fund la bi kɛ kɛ. Bi luäk bɛ ben kɛ kɛ. Ci ɔ kɔn banɛ yio̱w banɛ kɛ generate. Yes, dee kɔn yio̱w dee kɔn kɛ generate. Mi cɔal kɛ thol bok. Dee kɔn thol bok, dee kɔn a lɛl, dee kɔn a thol. A dee nɛ kɛl dee nɛ jɛ lat. Ce̱tkɛ mɛn guiɛn ɛn ɔ kubridan ca lat mɛn ci ji̱ kɔw ci ŋok. Mɛn wänɛ kä South Sudan kɛ kui̱c mi. Lät ti ŋa, lat kɛ jɛ kɛ yio̱w ti ca rial kɛ ji̱ raar, cikɛ ji̱ Ethiopia, ba lat kɛn jɛ kɛ tet Ethiopia. Kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn, go̱r kɛn trade. Kɔkni kɛn ɛ ko̱k kɛn ɣöö bi ja̱a̱th bɛ cuɔ̱ŋ, bi ja̱a̱th bɛ jal kɛ jɛn gua̱a̱th. Jɛn da̱a̱n lat jɛ kɛ jɛ standard kɔn ɣöö ɛŋu mi ka̱n car ka̱n ɛ lat. But tëë nhial thɔ̱ŋ mi kɔn ɛ ti go̱r kɛn yio̱w go̱r kɛn ɣöö ja̱a̱th dɛr ɣöö kä Ethiopia, dɛr ɣöö kä Djibouti. Ɛnɔ. Kɔn ci kɔn mi calculate, sometime bi car jɛn kä ŋu tuɔɔk nɛmɛ kɛ jɛ. Ɛŋu mi lat kɛ nɛmɛ kɛ jɛ, ba wä dɔ̱ŋ ɛ kumɛ Gambɛl tekɛ lua̱ŋ nɔ. Gambɛl thilɛ mi te thi̱n. Thil mi luäŋ kɛn lät kɛ kui̱ car tɔ̱. Duŋni ɔ fund bɛ kä organization. Kɛn organization diaal ti ti rɛydan kuɛni di kɔn ti la ji̱ Gambɛl ti la Nuɛri. Those organization kɛn organization kɔn dee ŋuan dee kɛ kɔn fund. Kɛn ni tin kɔn tin dee wec dee kɛn lat. Kɔn organization mi cɛ ben tëëkɛ incentive mi jekɛ ani tin kɔn la gat wec. Ba wec ba jɛ moc bikɛ wec mɔ bi kɛn rialikä kiɛ bi kɛn lätikä. A jɛn ta̱a̱ da̱a̱n la lɛt kä organization mi cɛ ben. Ba jiök ni wä go̱o̱r kɛn nɛmɛ wec. Mi go̱o̱r ni dee kɛ duel wala dee kɛn a lat. Go̱o̱r ni dee kɛ duel gɔ̱r kɛ lat dee kɛn a lat. Go̱o̱r kɛn ni wä dee kɛn a luäk kɛ buɔ̱ŋni cikɛ school exercise books dee kɛn kɛ luäk. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti la lat kɛ organization. A nyɔk kɛn fund in kɔn bi la kɛn a bi, especially agriculture part, la kuak ti ŋuan la kaŋ ŋuan kɛ. But kuak tin kɔn nuŋ kɛ Gambɛla tin dee wi̱i̱ ku lat kɛ kɛ la kɛn wä ka Anyuak zone. A yɛ lar kɛl mɛ di wä ti mi kɛn yɛn nɛn kɛ kɛn run diaal a piɛth kɛ jɛn ti kɛ Gambɛla. Gambɛla piɛth kɛ jɛn thi̱n. Duŋni ɣöö kɛn ɛn jiɛn kä ta̱ŋ wä kui̱c mi ro̱l Nuääri. Ciam nɛn lo̱ piɛth kɛ jɛn thi̱n. Ca jɛn ca kɛ pi̱th thi̱n. Kɛ ɣöö di guic kɛ jɛn ɣöö wecdan i̱ tëëk kɛ pi̱w kɛ ɣöö la nyuɔc la bee. Kui̱cdan la wä piɛth la wä kui̱ni, kui̱c wä kɛ ro̱l bärɔl. Jɛ la piɛth kɛ mɔ. Ba kui̱c wä kä Nuääri ba päl. Kanɛ mi pi̱th thil jɛn ca mi pi̱th thi̱n. Mi nɛn yɛn thun kɔn la lath kɛ ni ciaŋ kɛ ni ti nhiam ti kuäär kä. Ca wä pi̱th ni ro̱l Nuääri. Ca pi̱th ni piɛth kɛ ni ro̱l bär kä ruadɛ. Jɛn la piɛth kɛ mɔ. Dhɔran wä kui̱c mi ca pi̱th. Mɛn ca pi̱th kɛ jɛ, guic kɛ jɛ ɛn wä kɔn, thilɛ mi dee dhɔran dee jɛ pi̱th kɛ jɛ, ko ŋäc kɔn la kɛn wee la pi̱w la ka lɔɔkɛ. But ci jɛn luɔtdɛ. The same thing goes kɔ mi tëëkɛ kuak ti ci ben ti la nyiŋ agriculture kɛ ca ka nɔŋ kɛ kui̱dan, la ka naŋ kɛ kui̱c bär. A nyɔk kɛ buny la ka use kiɛ bi kɛn kɛ kɔak. Imagine every year la tractor ti kɔn ti la piny la ka tɛt la ka no̱o̱ŋ. Ba la kɛn a kɔk ni kɛ. Bi kɛn a kɔk ni garden. A nyɔk mi yɛn gui yɛn investor tin kɔn te Gambela. I remember 'cause I was looking kɛ den ram kɛ investor, cɛ ta̱a̱ kɛ kar mi tɔt kä Gambela. Kar mi tɔt la na pith. Ɛnɔ, cɛ pith kɛ runda rɛw mɛn mëë ci guanɛ jɛ kan. Ta̱a̱ mëë danɛ ta̱a̱ pith kä dee kɔn la pith kä ruadä. And then tëë ni la bi kɛn bɛl bi kɛn kɛ ben, bi kɛn kɛ bi tuɔm kɛ wɛl danɛ la mɛn la ŋa̱t la insecticide nan la lath kɛ bɛl, ko ci bɛl ci kɛn bi lɛ li̱w nɔ la na bi. Lan ka thiec ni ŋu mi cia moc kɛ mɛn cual kɛ generator pin mɛ nan. Ko piny mi koodɛ ba jɛ guacɛ piny bɛ lɛl. Lakin a lar ca jɛ dee kam ram kɛl ban mi ŋuan yɛn dee jɛ kami. Duni ci yɛn tharɛ kɛl do go̱r kɛ duɔp dan dee ina gup kɛ jɛ. That's the only way. Ala ca kɛm ram individual kä Nuɛr dee kam buɔ̱ny, by the way dee kam bar, but ca dee kam Nuɛr. So again the bad thing, the worst thing kä Gambela. Ɛ nyɔk mi wa den na ko dee kul invest go̱r kä ram mi mɔ tekɛ yio̱w mi ba ŋa̱c rɛy kum kɛn ɣöö ŋa̱k ɛmɛ yɛ ram te rɛy kum kä mi ŋäcɛ. Ram bɛ kulɛ tha̱a̱ny. Jɛn duɔ̱p raan in tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti ci diɛŋ kä Gambela ti tekɛ yio̱w. Mɛ la yɛn kula liŋ la tha̱a̱ŋ nath ti kɔn we are lazy, dee kɔn lɛt kɛ business ni. Kɛ ci rɔl lɛ business. Business ca lɛ baŋ, but ca ji̱ moc kɛ yio̱w ram mɔ mi mɔ wadu kiɛ bɛ ji̱ luäk. Tha̱a̱ŋ nath thilɛ ji̱ wat cieŋ ci wee la yuɔr ni wat gat thɔŋ mi duɔ̱p diɛn deri kulo di investment deri kulo tuɔk deri kulo lɛt di thilɛ wee deri tuɔk jɛ. So Gambela cu kɔn thin thilɛ duɔ̱m dee ran nhiam kɛ jɛ. Kɔn kɛ kɔn ni rin kɔn ni ŋa̱c mandan lɛ rɔrɛ Gambela mi ci kɔn thuɔk lat duɔ̱p diɛn ban thuɔk ban ɛ nɛy ban yɛ kulɛ lat ɔ ŋam mi bi ruac. Thilɛ ran. So Gambela cu kɔn thin kɛ dup ti ŋuan. So kɛ kui̱c ɛmɔ mi lät kɔn agriculture, ce̱tkɛ duɔ̱p dan dee bɛl dee kɛ lat kɛ jɛ. Ɔ dee ni jɛ go̱r nɔ dee kɔn muktäm ni kɔn tin ti bɛl piny diɛn. Dee jɛ ŋa̱c kiɛn muktäm ni kɔn tin thɔr biɛl, ti thɔr biɛl piny diɛn tin kɔn la piny kulɛ wiak puɔr kɛ ko ti rɔ ka thi ŋän dial. A nyɔk den ŋäc yɛn ti ni ti ci den. Bi den bi kak, by the way, yɛ lar kɛl. Rɛy kumɛ Gambɛl mi ji̱n investor. Ji̱n ci ɣöö ci gɔ̱a̱r. Ci ɣöö ci gɔ̱a̱r ni a yɛ thilɛ ɣöö ci gɔ̱a̱r. Kä Gambɛl ci ɣöö ci gɔ̱a̱r bi ji̱n investor. Nɛ mɛ mɛ tɔrɔ ji̱n ti kɛ friends kä kumɛ. Ti kɛ friend, by the way, let me tell you. Ɛn mi ta mi ram nan thop kɛ gɛn ti ti, like, I'm the one mi thop kɛ criteria ni kɔn di set. Tin dee sɛ ŋa̱c jɛ pa̱ny jathin ba ta̱k criteria ni kä ti ci rialikä. Ɛn ɣöö ram mi bi jek. Sometime dɔ̱ŋ di criteria ni kä dee ka ba kam mɛn ni kä. Ba kam ciɛ marɛ. Ci ɣöö thilɛ kɛ ka thin ko kumɛ ca na jak ko ɛn raan mi go̱r bɛ invest bɛ ben ba jɛ moc kɛ yio̱w. Kɛn all this thing ala ji̱n investor mɔ bɛ wä kä bank. Wä du kä bank bi yio̱w bi kɛ den. Yio̱w tin den, by the way, ala ba mun, bi mun bi ɛ kɔk, bi thɔr biɛl bi kɛ kɔk, ci kɔk kɛ yio̱w ku. Kɔk kɛ yio̱w rua kamɛ kɛ bank. Bi kula yio̱w ni yio̱w di kith piny dɔ̱ŋ kɛ pay. Kiɛ ku da̱ŋ dhieec kɛ pay. Imagine dɔ̱ŋ ca yio̱w mi kɛ 5 years, 6 years. Te bi yio̱w ti tɔr a yio̱w piny kɛ kɛ. A riaŋ lɔr a bank, ci tha̱a̱ŋ a ci riaŋ a Gambɛlɛ. Ŋa̱cɛ, I know them individuals. Dee jɛ ŋu, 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 dee lari. So mi na guic cuc na ko thilɛ nɛ ti ŋäc mɛ naan lɛ rɔɔdɛ. Gat dee kɔn dee wec la̱t, ca kɛ kä mɛ naan dee kɛn luäŋ kɛ lät ni. You know, la guic ji̱ lo̱ ji̱n enemy. So mi ci ruac, ɛ ji̱n enemy ram mi mɔ, dɔ̱ŋ ci ruac. Ɛ waŋ ŋuani kɛ cam kɛ bin na, ɛ ci na ruac. So kɛn ɛ mɔ wrong. Society dee kulɛ wä nhiam mi dee na tëk di, ɛ duɔ̱p diɛn dee ni ro̱o̱dan luäŋ kɛ jɛ mɔni. Mi dɔ̱ŋ ni kɔn go̱r ɔ banɛ kɛ lat kɛ piny. Cikɛ tin kɔn lat kɛ ro̱diɛn. Nyin kɔn mi ci kɔn kɛ lat raar kɔn Nuɛri, thil duɔ̱m banɛ gɔaa kɛ jɛ. Wä bi kɔn kum ni kɛ piny, by the way. I don't think a right thing. Tëë mi ca lar kɔn nhial ɛn ɣöö wa ji̱n mi ti kɛ lɛmbär ci dee la̱th jɛ piny Tharbit kä ki piny Laŋrɛpä ki piny Dhaŋä dee la̱th kä duɔ̱ɔ̱r nhial kɛ ɣöö dee nɛy diaal dee kulɛ mɛr rɛy duëël. Ko ba tin diaal kɔn tin te rɛy duëël ba kulɛ guic. Jɛn ta̱a̱dɛ kɔn bä kɛ kɔn lɛmbär kɛ kɔn buay mi dee tin kɔn la̱t kɛ ro̱diɛn rɛydan kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Dee kɔn guic ɛn ɣöö dee kɔn kɛ lat kɛ ɣöö dee Nuɛri dee kulɛ wä nhial. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiök nɛnɛ cuɔ̱cdan kɔn Nuɛri kɛ kɔn no̱o̱ŋ ɛmɔ ni rɛydan. Kɛ kɔn no̱o̱ŋ ɛmɔ. Muɔc tëë ci kɔn cuŋ kɛɛl thil duɔ̱ɔ̱p mi banɛ wä. Thil gua̱th mi banɛ wä thi̱n. I know la kɔn a gua̱c kɛ ruacni. Ɛn ɣöö mi latdä jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ni tekɛ mat. Ba guic ɛn ɣöö nɔmɔ mi jek. Sometime I remember, kiɛ ruac lan ka la jiɔ ji̱n ɛŋu mi lar wi̱ny na la bɛk ni ciaŋ ɔnɛ. La complain, you always complain, you complain. Leny ɛŋu na kɛ ŋu kä Nuäär. I will repeat the same thing again. Yes, leny raan kä Nuäär. Kɛ nhɔakä jɛn ɣöö Nuäär dee jal kɛl. Do̱r diaal jäl kɛ kɛl. Thil do̱r mi jäl kä ruaadɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi mɔ, ci thil luaŋ rɛy Nuääri. Cu kɔ drag kɛ ji̱ kɛl. Cu kɔ naŋ kɛ ji̱ kɛɛl wi̱i̱ kɔ yuɔr gua̱a̱th mi ci ɣɔw dee lot ci jɛn. So ci nɛy wecdun lan ci nɛy di follow. Ma ji̱n ma mi ci kɛ kuendu dɔ̱ŋ muɔrɛ kuäär kiɛ guurɛ kuäär, it's okay for you, please just keep quiet there. Tëëkɛ gaat cuc gua̱a̱th mi te thil kuän mi cam kɛnɛ. Tëëkɛ ni yi thok gua̱a̱th ɛmɛ kɛl dul gɔ̱r kä thil mi jek kɛnɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn kɛ ɣöö ci la̱t jek pan ben wee to̱ i̱ ci nɛy diaal cik lät jek. No. Ji̱n mi ci ria̱ŋ cu lar ɔ nɛy diaal cik ria̱ŋ. No, I don't think ɣöö nɔmɔ right thing. Mi ci ria̱ŋ nɛy rɔ kiɛn kɛn kɛ ria̱ŋ. Mi ci mi̱th kɛ kuän ɛ cam ɔ, please, tha̱a̱ŋ nath kɛn kɛn mi̱th kɛ kuän ɛ da̱a̱n ɛ ci cam. So cɛr inɔnɔ cu cɛr ɛ like lo ten ji̱n kɛ ŋa̱t mi tɔt la car mi tɔt ci car mi di̱i̱t. Short memory thil gua̱a̱p bɛ ji̱ naŋ thi̱n. Go̱r jɛ ji̱n bi wee nan bi car nan. Ta̱a̱ i̱ dan i̱ ca lat ɛ jiök kɛ gua̱th i̱ dan ci ta̱a̱m i̱ gɔaa kɛ ɣöö jiök. Ɛ jɛn i̱ cɛ ria̱ŋ cu i̱ go̱r nɔ bɛ jɔ̱ŋ kiɛ bɛl kɛ diaal bɛ kɛ cua̱th. Is it the right thing that you should do? No. Wa ji̱n bi a cäŋ i̱ jɛ ci ria̱ŋ i̱ di bä a cäŋ ti kɛ plenty of money, carry ahead kɛ kui̱c mi naan bi tuɔ̱ŋ nhiam. Wa piny ɛ luc kä kuny. Ɛnɔ kɛ piny ɛ luc kä kuny ɛ nyin wut ti jek tɔn dee kɛ ni, but sometime ɛnɔ mi jek kɛ duɔ̱ɔ̱m mi ci rɔ dee luc. So kui̱c ɛmɔ canɛ go̱r nɔ banɛ community dan banɛ jɛ pith rɛy gɔɔykä rɛy malkä kɛ dup tin gɔw tin kɔn go̱r kɔnɛ. Mɛ ku kɔn ruac kɛ kui̱ Gambela kɛ kui̱ lätni, gua̱th ɛmɛ lät tin ba jek kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɛ bɛ bɛc ɛmɛth. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ti nhiamdiɛn kɛ nɛy kɔn ti kɛ lät la ram mi mɔ raandu la ja cot kɛ thi̱n. Raandun ɛmɔ, and I believe tëëkɛ run ti cä liŋ kɛ gua̱a̱th ëëdan, even right now tëëkɛ some organization ti ca lɛl kɛ lo̱k kɛ nyiŋ family kä. I think you guys do not know that. Some organization ca lɛl ɛ nyiŋ family. Alo mi ci ram kɛl raandun cɛ wä thi̱n cɛ thuɔ̱k. Yɛn diaal by death yɛn diaal, all of you. Alo ca family organization. Cia nɛn. So mi la family organization a duɔ̱ɔ̱p in diɛn dee na kulɛ nhiam kɛ jɛ dee lät dee kɛ kulɛ jek dee. Ca lät cakɛ dee jek. Okay. Ca lät cakɛ dee jek. 'Cause kɛn family organization mi lät ni kuanɛ kɛp dɔ̱ŋ lät guur thi̱n ci lɛ ben. Ba i̱ la̱th thi̱n, ba i̱ mädäbi thi̱n. Ci radiɛn ben wadun ba ji̱ la̱th thi̱n. Kiɛ dɔ̱ŋ thuk duël ɛmɔ kɛɛliw jakä jɛn organization ɛmɔ duɔ̱ɔ̱p diɛn guiɛn diɛn nuɛ dee wä nhiam thi̱n. Cɛ dee mi tuɔɔk thil radiɛn mi dee la̱t jek. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛ rɔɔdɔ ɛ Gambɛl. La bɛr mi kɛ ni tin kɔn tin ti kɛ lät kä Gambɛl ɛn tämɛ kɛ ni tin kɔn tin kap kɛ kuäär, special guäth kɔn ni thin ko kɛ ni kɔn tin ti la kuäär. By the way, cikɛ dee mi nhɔk kɔn ti Nuɛr mi dee ben. This is obvious, you all know this. Nɛ mɛ obvious ɛn ɣöö mi ci cɛ tekɛ lät mi bee ca ji̱ dee nhɔk thin kɛ ɣöö ci ji̱ raandiɛn di. Ci lät ci dee jek. Kä mi kɔn bi kɔn kɛ Nuɛri yɔk kuɛn puɔ̱ny Nuɛri kä rodiɛn lo nyier kä rodiɛn kä rodiɛn. So mi tëëkɛ lät mi ca pua̱t bä ci lɛr raan diɛn bi wä la̱t dämuɔr kɛ piny. Imagine dɔ̱ŋ already ca ji̱ la̱th already ca ji̱ la̱th thin ca ji̱ thoŋ kuany ba juɔ̱ny ji̱ ci la̱t ci lɛl ci jɛ. So and this organization te mɔ ɛ family ku kɛ lɛl ɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn guiɛn ɛmɔ. Dee do̱r Nuɛr dee rɛ wä nhiam kɛ jɛ kä ca ka̱n ɛ family. Ko tëëkɛ some organization ti ciaŋ kɛ for very long time a family. Dɔ̱ŋ bi wat bi ti thi̱n, ŋu dua thi̱n, ŋa̱t thi̱n. So thil duɔ̱ɔ̱p mi den wä nhiam kɛ jɛ gari. So nɔmɔ ci kɔn kac bi kac. So kɔn wä kɔn jiäk ci kɔn wä gɔaa. So duŋ organization mi guic kɔn mɛ ko dɔ̱ŋ dee kɛ kɔn dee nɛ lät den kɛ jiäk thi̱n. Dee lar nɔ bɛ jɛ mɛth. Ɛnɔ, kɛn bi lar nɔ 50% ɛnɔ den lät den kɛ jiäk, but 45% dɔ̱ŋ dee lar dee kɔn lät dee kɔn kɛ jiäk. But 50% ci kɔn lät ci kɔn bi jek. 'Cause kɛn organization ni ca thar in ca jɛ yiɛn kɛ min dɔ̱diɛn mi nan nan. So ni din kɔn mi la yin a kula nɛn kua logo ni ruac na Nuɛr dee kɛ cuɔ̱ŋ dee kɛ tekɛ mi cɔal kɛ self determination dee kɛn independent community. Ni la yin la kɛn ŋɔak rɛ jak. These are the people ti riɛŋ tin mɔ ci kɛn go̱o̱r ti Nuɛr ti mi dee duɔl jek. Kulɛ riɛŋ ni kɛn. You know. So very worse. Ɛn nɔmɔ bɛ jɛ mɛth. Jim ni ɛn te right now. Cäŋ ni ti ŋuan ci kɛn go̱r ni wä dee ni ti tin cɔal kɛ ala refugee, Nuɛr refugees, tin te kä refugee. Cakɛ dee wä, cakɛ dee repatriate wala ŋu, cakɛ dee loc kä South Sudan 'cause jɛn ca mi̱eth mi jiäkä. Ala cuɔ̱c Nuɛri ca mi̱eth kä tha̱a̱ŋ nath. So ɛn cuɔ̱cdan ɛ mi̱eth kä tha̱a̱ŋ nath. So kɛ kui̱c ɛmɔ ca go̱r bä ni wä dee na dhek kɛ wä cäŋ. Ɛn wä dɔ̱ŋ dee na lɛ wä kä South Sudan. Nhɔkä ni wä wa na dɔ̱ŋ kä kɛm. Kä riɛk ɛmɛ kɛ kɔn no̱o̱ŋ ɛmɔ ni puɔ̱nydan. Thil nɛy kɔ̱kiɛn ni ri banɛ blame kɛ kɔn. Kɛ mi thilɛ kɔn unity. Ɛnɔ. So kɛn kɔn ni ri kɔn la ruac dɔ̱ŋ kɛ kɔn enemy ni nɛn kɔn tin dɔ̱ŋ go̱r jɛ guan wä ci Nuɛr cɛ dee luar. Luaar Nuäär kä jɛn bia tikdan kɔn diaal ɔni. Nuäär mi wëë luaar nɛnɛ cɛ thuɔ̱k ɛn raan bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ wɛɛr dee dɛɛk kɛ cäŋ raan cɛ jɛ bi nyɔt. Ciɛ ta̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ mi ma ci duel ciɛ dee ba̱ny ɣöŋ ɛtɛmɛ ku pɛlɛ jɛn ɣöö tɔ̱ɔ̱c jɛ raar. Dee rɔɔd ji̱k raar adiɛn mi näk ji̱. So duŋ lɛn kä Gambɛlɛ kɛl mi bɛc bɛc. So jekdan kɛ lät kä Gambɛlɛ bɛc ɛmɛ ci kɔn lät, ci kɔn bi mal jek. So kui̱c ɛmɔ di jiök ɛn ɣöö lät Gambɛl jekdiɛn bɛcɛ kɔmɛ kɛn kumɛ kɛnɛ policy mi nyuɔn ɣöö ɛn kɛn ri kɔn tin la indigenous kiɛ ni ri kɔn la gaat Gambɛl mi kɛn kɛn ro̱diɛn kɔn jakä ɣöö kɛ ji̱ wec kɛn kumɛ kɛn kɔn guic ɛn ɣöö use kiɛn wä kɛ di. Ci thilɛ gua̱a̱th mi banɛ lät banɛ kɛ jek thi̱n kä Gambɛl. Bi lät bi jekdiɛn bä buɔ̱m. Pan lät jek ɛ ni mi cɛ kumɛ cɛ wi̱cdɛ cɛ jɛ ri̱t kä cɛ wä kä policy danɛ ca gɔ̱r kä organization la organization ti kɛn kɛ policy ni kɛn diaal. Kɛn policy nan ti organization ca gɔ̱r ɛn ɣöö any organization ti rɛy wec ɛmɔ kɛ gaat wec ɛmɔ bi yik lɛt ɔnɔ. Ɛ kɛn bi lɛt ɔ. Mɛn ba go̱r kä gaat wec ɛmɔ kä ruaadɛ ɛ report ɛn ba naŋ kɛ nhial kä ruaadɛ. But Gambɛl ca kulɛ cam kɛ run da̱ŋ dee. Ɛ nyir kɛ mi yɛn gui yɛn bär ti kɛn kä upper ends. Gur buny kɛ. Mi yɛn gui yɛn a yɔ mi ji̱n wi̱i̱ kä, let's say, kä Nuer side organization ni kä Nuer side. Dɔ̱ŋ di nɛn a tämɛ buɔ̱ny a thi̱n. Bar a thi̱n, but bar cɛ wä tëë gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Bi Nuer bɛ te ni piny. Ni Nuer bä puɔ̱ny ba ya juŋ jɛ ɛn ɣöö thilɛ ji̱ la̱t. Thilɛ mi di jek. When you go and look kä organization di, ti kɛ criteria an ti buɔ̱m buɔ̱m, ti di jak ɣöö jiök yɛn ɣöö i̱ ci kɔn lät wɛnɛ diɛn. Kɔn kɛ kɔn i̱ ti tuɔɔk ni jɛ, dee kɔn ku lät wɛnɛ diɛn. Ba i̱ jiök i̱ to, i̱ ti kɛ 2 years experience, 3 years experience, 4 years experience. How? Di experience ku lo̱ ji̱ gua̱a̱th ɛn diɛn. Kä tuɔɔk ni jɛ. A ji̱n fresher. So you should start as fresh. Kodi dial a wee learn kɛ ni kɛ work environment. Where are you going to learn, get the experience? Mi kɛn i̱ kɔn tuɔɔk, bɛ experience bɛ ji̱ gua̱a̱th ɛn diɛn. So nɛ mɛ riɛk kä kɔn i̱ ti dial a tin. Yɛ lar kɛl, kɛn juɔr dial la ran, bum mi ci wä kä muktab dɛ, dee ji̱ moc kɛ riɛk mi kɛn nɛn. So ci kɛn diɛɛr. Mi tëë mi ci raan cɛ wä thi̱n cɛ wä rɛc ɛmɔ, cɛ diɛɛr. But ni ti nhiam nɔn kɔn dee jiɛk ɛmɛ, dee kɛn a woc kɛn i̱ kɔn la kua̱r. Policy la kam ni ri kɔn la ji̱ wec raar. Ci kɔn dee mɔ buɔ̱m, by the way. But ji̱ wec, kɛn i̱ tin kɔn tin dee kuäär kulɛ jiök kuäär, ey, nɛmɛ ti, even kuäär puɔ̱nydɛ ŋäcɛ jɛ. Kɛn kua̱r ŋäc kɛn ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ yiŋ mi ti thi̱n. Right now, a la lät kä Gambɛlɛ, bɛ bɛc ɛmɛth ɛn ɣöö ba policy ba ɛ mal gɛr, duŋni ɣöö dee jɛ gɛr nikɛ jɛn ta̱a̱ mëëdan, ci nɛy di cikɛ wi̱i̱ kua̱m, dee nɛy diaal dee kɛ jiök ɛn ɣöö bia ben piny, you know, especially indigenous dee kɛ moc, dee kɛn te ka pa ɛn ni ciaŋ. Mi te radiɛn mi diaal luäk kä kɛ, dɔ̱ŋ dee do̱r radiɛn ki Ethiopia dee kulɛ lät, dee lɛ la gurä ni ran, lo kɛn dee kulɛ. Cu to ji̱n kulɛ ɔ jiɛn, I remember one of the guys ca jiök ɔ ji̱n ruac ni kɛ thok Nuɔri, kä kiam, kä jɛn ɔ ɛ manager, kä thilɛ thok mi ŋäc ɛ la thok nɛɛni tɔ̱tɔ̱nɛ la thok Nuɛri. Kual luäni jɛ radadiɛn. Cu gat amɔ cu thok kulɛ luɔc mi teni within the community. An gat amɔ ya jiök ɔ ji̱n bia kɛpi kɛ kur da̱ŋ bärɔw kɛ pay. Ko bɛ thok bɛ kula luɔc jɛ nɔnɔ. Kä jɛ ram mɛ kɛpɛ 100,000 birr. My God. You guys see that? Nɔmɔ too much, riɛŋ mi di̱i̱t. So ɛn ɛmɔ go̱o̱nɛ jɛ ɛn ɣöö mi kɔn tekɛ mat banɛ kɛ wec kɛnɛ diaal ɛ ti. Ci kɔn lo̱ŋ ni kɛ, but wecɛ wecdan. So kui̱c ɛmɔ ban yic fight kɛ kui̱dɛ. So nɛmɛ ɛ jɛ ɛn dan ɛn go̱o̱rɛ dee lar yɛ. One last thing kä. Ɛm go̱o̱rɛ nɔ dɔ̱ŋ dee ni kɔ̱kiɛn dee remind kɛ jɛ. A ta̱a̱ dan ɛn lɛt ŋuɛ̈ni Nuääri, lɛt kɛn kɛ jɛ kɛ kui̱ technology kä, kiɛ kɛ jɛn kui̱ media ni social media ni ti lat kɔn promotion thinɛ. Social media nɛy ti ŋuan, lakin a guic ɛn ɣöö jiäkä. Social media dee jiäk i̱di kä jɛn gua̱th an ku kɔn lɛ la rum thin. Social media bɛ jiäk kä ji̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi yuuth jɛ kɛ kui̱ kuäthni. Social media bɛ jiäk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi kulɛ pal ni kɔ̱kiɛn ci go̱r ɣöö kɛn dee kɛ ru gɛr rɛy tɛkädiɛn. Ɛnɔ. A jɛn dee social media dee kulɛ jiäk. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö kɔn ŋot ti kɔn rɛy riŋ ti ŋuan, dee kɔn go̱r ni ɣöö kɛn tin kɔn la main problem kä society dan tin kɔn tin ca kɔn naŋ nhiam. Dee kɔn kɛ yi̱k a lat. Kɔn tämɛ rɛydan cɛ thia̱a̱ŋ kɛ ɣöö mi tëëkɛ gan wänä mi lɛt mi gɔaa ba yi̱k jiök ɛn ɣöö mi lɛt ɛmɔ ci jɛn luɔtdɛ. Alo ram mi ci lɛt kɛ kɔr gua̱th mi bär kä jɛn ɔ ba ji̱ wä wɛth. kiɛ ba ji̱ wä pal, ba ji̱ lat jɔr, a la tin diaal kɔn ti lɛt in ɣöö kɛ baŋ baŋ. Na mɔ ci mɛ gɔaa. Dee lar kä gaat Nuɛr in kɔn ti lɛt ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö yɛn, you guys should step up. Ɛnɔ, lat ɛ nyinkun tin gɔr lɛ yɛn kɛ ni wen. Cua give up kä tɔ̱tɔ̱ ti liŋ tɔ̱ kɛ kui̱dun. For many years, la na ɣɔn ni ciaŋ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuɛr dee kɛ please, but Nuɛr ca kɛ luäŋ kɛ ɣöö dee kɛ luäŋ kɛ ɣöö bi lɔcdiɛn bɛ tɛth. So bɛ jɛ mɛth, la yik a tëë ni kɛ cäŋ a daan bi kɛn jiök mi lɛ di ŋɔm mi jiäk. Duŋni ɣöö mi jiäk dee raan a lar a ji̱n ci mi jiäk mi ciɛ lar, but tëëkɛ ti ŋuan ti ci nɛy ti jiäk ci nɛy kɛ lät kɛ jɛn. Kɔn ɛ go̱r ɣöö Nuɛr dɛrɛ wä nhiam, but ca jɛ kulɛ nhɔk. Ɛn rɛy wecdan cɛ thia̱a̱ŋ kɛ jiäk ti ŋuan lo̱ŋ ti dee address kä duundɛ ɣöö ca go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ bakä liŋ. Mi ci kɔn lat kɔn kɛ tëëkɛ ni la bar ro̱o̱diɛn, a ci kɛn go̱r ni ɣöö dee kɛn tɔ̱ dee kɛn go̱r dee kɛn kɛ la lät. So ce̱tkɛ ɣöö kɛn gaat kɔn ti lät kɛ kui̱dan, mi latdɛ kɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ cieŋ ni gɔɔn lät kɛn kɛ, ɛn ɛmɔ cɛ diam mi gɔaa. La nyuɔth jɛ ram mɔ bä ruɔ̱n bɛ yɛ fail, thilɛ bɛ lät. Let me simply say it. Kɛ 2017, ɛn 2017, yes. 2017 cɛ ɣɔn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ thok Nuɛr mi dee naŋ kä Gambela Ministry Education, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ guic ɛn thok Nuɛr mi naan cɛ la̱t. And then from there mi cɛ nyuɔ̱th ni ri kɔn ɛ nyuɔ̱th. And then cua jiök ɛn ɣöö guayɛ ɛn ba guic. After that lan wee wa cɛn respond mi gua cɛn ɛn jek. Cɛn ɛ jek ɛnɔ. So cu duɔr wee nɔ mɛth ni mi cɛ wä ba jiök nɛ no. Ciɛ dɔ̱ŋ tëë mi ca lat, but thilɛ mi ca lat. Ɛn tam bä mɔ ci buɔ wee bä mɛni tëë kɔn tëë thi̱n cikɛ jiɛn bä thi̱n. Kä ŋot ɛ bä thilɛ mi cɛ wä dɛ luäŋ. La lɛ dee ciɛ ji̱n la tam du ji̱ ram ɛmɔ dɔ̱ŋ bi te thi̱n forever. But la jiɛni. So you have to remember this. Mi ti kɛ luaŋ, cu ni gaat Nuɛr piny, go̱r duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Go̱r duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ pi̱i̱th kɛ jɛ, rɛy lɛn dee kɔ lɛt kɛn kɛ. Cu go̱r duɔ̱ɔ̱p mɔ bi kɛ, bi cärkiɛn tin dee kɛn kɛ ca dee kɛn society luäk kɛ jɛ, nɔ bi duayni kɛ piny kɛ cuku, ciɛ cuɔ̱ŋ. So cɛ all those time, tëë cä wes ɛlɔ̱ŋ, cä regret this day ko cä tam di cä wes, dɔ̱ŋ tëë duŋni mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee luäŋ kɛ lɛn. Cä nyuɔ̱th ni jɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛn dee cɛn na dee luäŋ kɛ lɛ di kä, luäŋ na kɛ lɛ di kä, duŋdɛ ɣöö tëëkɛ ti dee la̱t, ti guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ku kɛn many di ku kɛn ɛ yar kɛ ɣöö ca kɛ recognize, kä ca kɛ nɛn, kä jɛn a wa lan ji̱ jɔ̱ɔ̱r, wa lɛl ji̱ di, ti diaal la lɔcdu la ja, la jiäkɛ, then bɛ ŋɔaŋ bikɛ päl, bi cär kɔn la ruac jɛn wän bi cu päl ilo, bi wekɛ mi li̱w ɛn puɔ̱ny ɛn tha̱a̱ŋ ruac mi na la lät ɛna. Cä nyuɔ̱n jɛ ɣöö ji̱n ci cär ruac cikɛ ba̱ny piny. But ci rɔɔdu woc kä ŋu, ci rɔɔdu woc kä rɔl, kiɛ kä association ni tin kɔn tin jak ji̱ ko, nɛy ti tɔ̱ dɔ̱ŋ bi associate kɛ raan bi ji̱ guic jɔɔr lɔ tëëk mi jiäk mi lätdi. So it's better dɔ̱ŋ dee advocate kä ruaadu, ram mi ci liŋ cɛ liŋ, ram mi ci lo̱k, cɛ lo̱k. So tɔ̱tɔ̱ kɛ ti lat thi̱n, especially being in organization mi dɔ̱ŋ thil mat, mi ci ji̱ kɛ rot yɛn liŋ la bɛ jɛ mɛth. Ko dɔ̱ŋ tëë ti gɔw go̱o̱r yɛn dee yɛn kɛ lat, but bɛ tɛrɛ ni kɔ̱kiɛn ti bi go̱o̱r nɔ bi däk, na mɔ la bɛ jɛ. So I'm saying this kɛ kui̱ mɛn danɛ nɛɛnɛ kä Gambela Got Talent Show. Gambela Got Talent Show, ti kɔn kɛ däman kɔn da̱ŋ rɛw ti lät ɛlɔ̱ŋ ko kap kɛn Nuɛri kap kɛn kɛ nhial. Ɛ music, ɛ gospel, ɛ secular, la secular music, ɛ movie, ɛ comedy, lät kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɔ dee Nuɛr dee kɛ wä nhial. But somewhere there, cɛn ɛn ɣöö tëëkɛ ŋuan ti ji̱ tuɔɔk kä dɔ̱ŋ tuɔɔk kɛn kɛ kui̱ competition kä kɛn tɔ̱ kap kɛn gaat Nuɛri nhial. Dee kulɛ jiök ni yɛn tin kɔn tin nɔŋ ti against tin kɔn lat kɛ gaat Nuɛri kä ji̱n gaat Nuɛri bä. Cɛn ɛ pɛr wec ji̱n ɣöö ji̱n gaat Nuɛri, ji̱n gaat Nuɛri bä. But duŋni ɣöö la pɔli kiɛ mi la raan jɔ̱ɔ̱r, la ram mi la ta̱a̱ cär mi gɔaa dan la cär jɛn i̱ wen la ja yuthɛ piny. Bɛ ti go̱o̱r kɔn dee lar i̱ tëkädɛ bä bɛ kɛ yuɔth piny. Dee lɔcdɛ dee tɛth kɛ jɛn i̱ ci lat jɔ̱ɔ̱r. Kiɛ mi dɔ̱ŋ cɛ fail kɛ bɛ tin kɔn la kua̱r deliver ti la thopɛ. Mi cɛ kɛn cɛk lɛ dee lɔcdu dee tɛth. A tɛth lɔcdu luŋ kɛ ŋak mɔ mi cɛ biɛt. A lo̱ cɛ lɛ lɛt dee lɔcdu dee tɛth. I remember kä Gua̱n Mal studio kɛ all these years cɛ pal lo̱ cɛ lɛ lɛt thin mɛni Gua̱n Mal news ni bäni. You know, kä mëë palä kɛ jɛn ta̱a̱ mi ta̱a̱ mɛ. Kɛ ɣöö cɛ guic ɛn ɣöö Nuɛri ci kɛn something good ci kɛn ɛ nhɔk. Ci kɛn mi gua̱a̱ mi dee kɛ naŋ nhiam ci kɛn ɛ nhɔk. A cäŋ ni mi cä lät kɛ ta̱a̱ kɔn lan ka lät, but still, dɔ̱ŋ cɛ päl mɛ cɛn päl kɛ cɛn lät. Lat I'm doing other things. Lat nyɔk dee kuiɛn lat. But cɛ pɛli ta̱a̱n dan dɔ̱ŋ dee focus thin lɔŋ. 'Cause sometime cɛ bi realize ni na bɔn. I've seen post mi ca post, Gambela Got Talent, a few hour ago kiɛ few minute ago diɛ jɛ. Ɛnɔ ci kɛn post ni na gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ta̱a̱ dan ci kɛn gɔr kɛ jɛ. Yes, ci kɛn lat ni ɣöö dee ŋuɛn ni ɣöö mi kɛ ɣöö ci nɛy lät kɛ diaal ci nɛy kɛ päl ni ciaŋ gua̱thni diaal lät nɛy ni Nuääri kä, gui̱ny nɛy ɛ gua̱a̱n ɣöö Nuääri pa̱nykiɛn mi lät ni kɛ kä dɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱m mi dee wä thi̱n. Nɔmɔ ɛ true la thuɔ̱k, 'cause mi dɔ̱ŋ lät Nuääri kä kä bɛ ji̱ lat jɔ̱ɔ̱r a duɔ̱ɔ̱pädiɛn a mi dee wee wä nhiam kɛ jɛ. Ci lät ku ci kɛ päl jɛn ɔ yɔp bi ji̱ ni buɔ̱t luaac mi di̱i̱t a duɔ̱ɔ̱pädiɛn dee lät kɛ jɛ mɔni. So min lat jɛ nɛ Gambela Got Talent Show, wiakɛ wä nhiam, jɛn ta̱a̱ Nuääri nɔmɔ ca lat a diɛn ti ŋuan. Wa cia Nuääri ciak bi min luäŋ kɛ bia lɔcdiɛn bia jɛ jek kiɛ bia lɔcdiɛn jakä ja tɛth. Duŋni ɣöö mi ji̱ ram mɔ te thi̱n ciaŋ, cäŋ kueth kɛ ji̱, cäŋ lat ji̱ jɔ̱ɔ̱r thilɛ mi ŋäc ji̱ lɛl ji̱ di, what you do, just keep on working. A lɛni ji̱n bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ tekɛ time, bi kɛn ji̱ appreciate kɛ lat dan ɛn gɔaa ɛn lɛ di. So kulɛ bɛc ɛmɛth kɛ kɔn diaal kɛ kɔn ŋuɛ̈tni, by the way. Lät kɔn in do̱r ɛmɔ kä, you know, 'cause I know I have many friends since, but some of my friends cä rɔɔdä ben lɛk jɔk kɛ ta̱a̱ŋ dan cɛn go̱r dɔ̱ŋ dee loc raan dee jakä ja jiɛth kiɛ dɔ̱ŋ dee raan dee lɛ guic ɛn ɣöö mi ŋakä to̱ te against me kiɛ te nɛnɛ. Cä rɔɔdä pɛl lo, I don't care. By the way, ala dee lari, people are not looking ko ba ŋa̱c kɛ bi kɛn famous. Already people ca ŋa̱c. A duɔ̱ɔ̱p diɛn di ji̱n kulɛ la famous kɛ jɛ. Kä lät diaal lät kɛn kɛ ci kɛn lät kɛ yio̱w thilɛ mi jek kɛn thi̱n. Cäŋ a ta̱a̱r ca jɛ jek. No, thilɛ mi jekɛ. So nɔmɔ, dee yɛn a ŋa̱c bä gua̱a̱n ɣöö Gambela Got Talent thilɛ mi jekɛ. Thilɛ mi jek kɛn. Kɛ ɣöö thilɛ mi jek kɛn, ɛŋu mi dɔ̱ŋ dee reaction dee jɛ nɔ. Kä kɛn ku lät kɛn promotion. Thilɛ ta̱a̱r mi jek kɛn thi̱n cäŋ kɛ. So lɛni kɛn bum ko dɔ̱ŋ dee kɛ gaat Nuäärä dee kɛn kɛ kap nhial. Ɛn kapdiɛn kɛ gaat Nuäärä nhial, ɛ jɛn dee kɛ ku lo̱ nhial ɔ, kɛ jɛn dee yɛn ku lo̱ nhial ɔ ni. Ɛ jɛn ca lar ɣöö tet kɛl cɛ rɔ pat kä ruat, tet nɛ da̱ŋ rɔ pat kä rɔ̱diɛn wä kɛ nhial. A duɔ̱ɔ̱pädiɛn mi dɔ̱ŋ dee Nuäärä, dee kɛn gatdiɛn mi lät bumɔ, dee kɛn a lo̱k. Okay? Cɛ gɔaa nɔmɔ, nɛmɛ ci culture mi gɔaa. Kɔn Nuäär la kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ yi̱k mi pay ɛ ben. Tomorrow, the moment cɛ jääny ɛmɛ banɛ jɛ lo̱k. So, kanɛ jɛ kä ɣä. Kɛ ɣöö Gambela run diaal ti ta̱a̱ kɛ 10 years. 10 years. Ta̱a̱ kɛ la gaat Nuäärä, and I've seen them all. Ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛydan. Today I be your friend, tomorrow bia jakä your enemy. Ɛn ɔ thilɛ mi jiäk mi cä lar cäŋ ɛ kɛl, but you come up with some stories. Bɛ kulɛ la duɔ̱ɔ̱pädiɛn. The moment ci däk piny kɛ ran, then bi lat jɔ̱ɔ̱r. Ŋak tëë nɛn kä jɛn ɔ, ram mi luäk ni ji̱ ɛ luäkdu. And yet you still be criticize kui̱c ɛnɛ mɛ nɛnɛ, tëë nɛnɛ. Lan a lät nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö sometime mi ci tok ba ji̱ liak ɛ wala. I've seen people nɛy ti ŋuan la ran ŋuan la bi dɔ̱ŋ bɛ Gambela, bɛ gat Gambela ɛn ɣöö i̱ ba cu nhɔk ni jɛ. But in the end they left you. Ba ji̱ päl la gui̱ny mëëdan ŋak thilɛ mi ŋäcɛ. But right now then bi realize kɛ jɔak ɛn ɣöö mëë ca lar ɛŋu ŋu ɛ thuɔ̱k. So yɛn gaat Nuäärä kɔn liɛŋɛ nɛmɛ. Dämaari kɛnɛ nyiemaari tin kɔn tin te against gaat Nuäärä kɔ̱kiɛn, please. Ala tet kɛl kä ruat cɛ rɔ pat. Gua̱a̱n wä dan nhiam kɛl inɔ. Gambela Got Talent mɛ gua̱a̱ lätdɛ. Can cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɔn diaal. Cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛl. Ɛ mi mɔ, mi ji̱ ram mi mɔ, ti lɔcdi ko dɔ̱ŋ dee apologize. Kä dɔ̱ŋ te mi jiäk mi ci lar. You should apologize. Ɛn wä bi apologize. Cɛ ji̱ näk. But wu ji̱ ni mɛn daanɔ te rɛy luaacdu, you apologize. Mi tëë mi ci lɛ raan bi jiök ca duer ca malic. A cäŋ ci a bi lɛ lɛt kɛɛl bä bi nyiŋ rɔ kɔ̱kiɛn bi kɔ lat. So nɔmɔ jɛn daan la lat kɛ ram mi mɔ mi tekɛ mac mi pɛl. Mi ŋäcɛ gɔaa ni wä gan wär ni mɔ mi lätdɛ mɔ. A jɛn daan latdɛ bä. Contribution dɛ kɛn diaal kɛ kɛɛl. So a jɛn daan go̱o̱r ni wä dee lar yɛn ɛmɛ. Ɛn banɛ nyɔk ji̱ kä mi dɔ̱diɛn kɛ kui̱ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy community kä dan. Ɛn can jal kɛɛl kɔn gan wär diaal tin ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bia tɛm mal.